Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем эфирта Канаш енчен хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланас тӗлӗшпе массӑлла вакцинаци ярӑмӗ пуҫланчӗ. Кӑрлач уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче Канаш районӗн тӗп больницинче пӗрремӗш прививка кунӗ иртрӗ. Тӗплӗнрех кун ҫинчен пирӗн пӗрремӗш сюжетра. Канаш районне ҫӗнӗ вакцина илсе ҫитернӗ, ӑна ятарлӑ холодильниксенче тытаҫ. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, температура режимне уйрӑмах пӑсма юрамасть. Паян пӗрремӗшсен ретне тӗп больницӑн тӗп тухтӑрӗ Сергей Шерне тӑчӗ. Вӑл пӗр иккӗленӳсӗр вакцинацие хутшӑннине палӑртать. Кӑрлач уйӑхӗнче ӗнтӗ пирӗн пата 110 доза вакцина илсе килчӗҫ коронавирус чиртен. Вунӑ числара ӗнтӗ эпир шӑматкун пуҫларӑмӑр вакцинацине. Пӗр пилӗк пациент ӗнтӗ пирӗн турӗҫ ҫав кунне. И питӗ лайӑх переносить турӗ ӗнтӗ. Эпир ӗнтӗ хамӑр валли ҫавӑн пек шут тытрӑмӑр ӗнтӗ. Пирӗн больницӑра хамӑр медработниксем сахалтарах чирлеччӗр тесе вӗсем контактра. Пирӗн красная зона пур коронавирусӑн ковид госпиталӗнче пирӗн 145 койкӑпа. И ҫав амбулаторно поликлиническая помощь йышӑнакан пирӗн медработниксем ан чирлеччӗр тесе эпир хамӑр пӗрремӗш тӑватпӑр ҫак вакцинацинче. Хам та турӑм ӗнтӗ паян. Пӗрремӗш хушшисенче хамӑр работниксенчен ҫавӑн пек малалла ан чирлемелле ан пултӑр тесе эпир хамӑра ҫавӑн пек сыхласа малалла пултӑр тетпӗр. Вакцинацие кашниех хутшӑнма пултарать, анчах та малтан сывлӑх шайне терапи тухтӑрӗ патӗнче тӗрӗслемелле. Вӑл ирӗк парсан прививка лартма юрать. Ҫакна паян Тамара Осипова палӑртать. Вӑл медицина юхӑмӗнче 37 ҫул ытла ӗҫлет ӗнтӗ. Прививка тӑватчен кӗреҫҫӗ пирӗн кабинета. Эпир вӗсене пӑхатпӑр, температура виҫетпӗр, давлени пӑхатпӑр, сатураци обогащение крови кислородна пӑхса илетпӗр. Икерне каялла чирлени, чирлемени ковидпала ыйтса пӗлетпӗр. Вара мӗне хӑш-пӗр чирсем, хронический чирсем пур ҫӳкӳсем, пробовать пур ҫӳкӳсен, если йӗркеллӗ пулсан, вӗсене яратпӑр пӗр ҫирӗм кабинета прививка тума. Алла мӗн паратӑр-ха эсир вӗсене? Алла, хучӗсене алла паратпӑр памятка, добровольное информированное согласие паратпӑр, осмотр врача перед прививкой паратпӑр и анкета пациента. И кайран вӗҫӗнче паспорт, ковид паспорт параҫҫӗ прививка тунӑ хыҫҫӑн. Еще халь ҫак пӗрремӗш прививка хыҫҫӑн тепӗр 21 кунтан тепӗр прививка тӑваҫҫӗ, потому что икӗ хут тӑвас пулать прививкине. Надежда Вячеславовнӑпа Тамара Васильевна та паян малтисен ретӗнче. Вӗсем медицина юхӑмӗнче тӑрӑшнӑ май уйрӑмах яваплӑха туяҫ. Сывлӑхшӑн хамӑр тӑрӑшмасан никам та тӑрӑшмасть, пире патшалӑх пулӑшать. Ҫавӑнпа та эп халӑх хушшинче ӗҫлетӗп, ҫавӑнпа сыхланас тетӗп. Питӗ нумай ҫынсене питӗ вӑйлӑ чирленине пӗлсе тӑрса и тата вилекен ҫынсем те пур, ҫавӑнран сыхланас тетӗп. Тамара Васильевна та сывлӑх сыхлав юхӑмӗнче 27 ҫул ытла тӑрӑшать. Вакцине пӗрех тумалла тесе шутлатӑп, потому что вот эпир ытларах ҫынсемпе ӗҫлетпӗр. Тӗрлӗрен ҫын килет. Чирлес мар тесессӗн все-таки тушлашка вакцина тумаллах. Поэтому спокойно килме шутланӑ эп малтанах. Тымар вообще Ну, конечно, бардак тумарать. Чӑтма пулать. Надо все-таки халь види на самом деле чирлеҫҫӗ йывӑр хӑшӗсене пӑхатпӑр эп шутлап, что все-таки тумалла. Ытларах вот пирӗн пек возрастри ҫынсен. Ҫамрӑксем ҫӑмӑл ҫӑмӑллӑн переносить тӑваҫҫӗ, а ватӑрах ҫынсем йывӑр переносить тӑваҫҫӗ. Вӗсем ытларах йывӑр выртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа шутлатӑп, что пирӗн возрастри ҫынсен килмелле обязательно. Кӑшӑллӑ вирусран прививка тусан больницӑран тӳрех ямаҫҫӗ. 30-40 минут хушшинче ҫынсем хӑйсене епле туйнине сӑнаса тӑраҫ. 50% население вакцинаци тумалла тесе. Ҫавӑн пек, если бір иммунологическая прослойка тӑва бір пулсассӑн, хамӑр хушӑра ҫапла район хушшинче, вара пирӗн цепочка прерваться тӑвать для передачи COVID-19. Ирхине 120 пациент пулчӗ. Эрне ӗнтӗ пирӗн 15 ҫыннӑн чирленӗ кӗрекеннисем ӗнтӗ. 15 тухаҫҫӗ каялла. Ҫавӑн пек пирӗн статистика пулса юлашки вырӑн. Эп хам ӗнтӗ йӗркеллӗ переносить турӑм. Ман пуҫ ҫаврӑнмасть, температура ҫук. Халь ӗҫлеме катӑп. Кӑшӑллӑ вирусран прививка тӑвас текенсем патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ е телефонпа шӑнкӑравласа ҫырӑнма пултараҫ. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Раҫҫейри пӗрлӗхлӗ парти витӗмӗпе Канаш районӗнче пурӑнакан нумай ачаллӑ Кирилловсен ҫемйине пулӑшу ҫитрӗ. Килте вӗренме пулӑш акципе килӗшӳллӗн вӗсене планшет-компьютер парнеленӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьене парнепе тивӗҫтерме Шӑхасан шкулне Владимир Степановпа Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн вырӑнти секретарӗ Зоя Орлова тата вӗрентӳ уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Лариса Сергеева ҫывхарса ҫитрӗҫ. Оксана Витальевна ултӑ ача амӑшӗ. Аслӑ хӗрӗ 18 ҫул тултарнӑ, виҫҫӗшӗ шкулта вӗренеҫ тата иккӗшӗ шкул ҫулне ҫитеймен-ха. Ачасен вӗренӳре тата спортри ҫитӗнӗвӗсене шкул директорӗ аван пӗлет. Оксана Витальевна, она многодетная мама, шестеро детей у них в семье воспитывается. Одна уже совершеннолетняя, Юля, ей 18 лет, в том числе и награды ее здесь расположены. Дальше идет Надя, Надежда. В школе учится шестиклассница Лиля, Кирилл, еще двое есть дошколят. Вот такая прекрасная, замечательная семья, очень творческая, спортивная. Они занимают призовые места у нас в соревнованиях спортивных по вольной борьбе, победителями становятся, в том числе и на региональном этапе, ну и в конкурсе рисунков. Вот я знаю Оксану Витальевну у нас, когда в детском отделении проходил ремонт, она даже стену расписала, да, какими-то интересными зверушками, потому что в социальных сетях это транслировалось тоже. Поэтому мама сама очень творческая, и детям эту творческую такую закалку передает. Многодетных семей не так уж много в районе. Вот такие акции, что проводятся, ну, партия «Единая Россия», это действительно, ну, небольшая, но поддержка для данных семей. Хочется, конечно, поблагодарить, во-первых, маму за такое воспитание, что такие спортсмены – это наше будущее, мы гордимся. Ну, одноклассников тоже поздравить, чтобы не завидовали, а помогали. Поздравим! Да. Так держать. Ҫӗнӗ условисене кура вӗренме те ҫӗнӗ технологи пулӑшӑвӗ кирлӗ. Уйрӑмах дистанци мелӗпе пӗлӳ илнӗ тапхӑрта компьютер витӗмӗ пысӑк пулчӗ, палӑртать Оксана Кириллова. Огромная семья выражает огромную благодарность за то, что не забываете многодетных семей. Мы, конечно, тоже очень стараемся и очень рады, что учимся именно в этой школе. Дети тоже очень восхищаются этим. Но спасибо вам огромное. Малашра шкул ачисен умӗнче ҫӗнӗ тӗллевсем, цифра хатӗрӗсемпе усӑ курни вара вӗренӗве самаях ҫӑмӑллатӗ. Канашри хыпарсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Шӑхасан сали. Ҫак кунсенче массӑлла информаци юхӑмӗнче тӑрӑшакансем професси кунне паллӑ турӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗ тата Чӑваш Республикин пичет кунӗсене халалланӑ уяв Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче иртрӗ. Чӑваш Республикинче ҫак кун тӗлне 169 массӑлла информаци хатӗрӗ тӗпленнӗ. Паян Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче журналистика ӑстисем, сӑмах вӑйне туякансем йышлӑн пухӑнчӗҫ. 2021 ҫулта чӑваш журналистики 115 ҫул тултарать. Ҫакна Хыпар издательство ҫурчӗ кӑларнӑ пӗрремӗш материалпа ҫыхӑнтарнӑ. Чӑн малтанах паян редакцисен ӗҫченӗсене ӗҫри тӑрӑшулӑхшӑн, малалла ӑнтӑлнӑшӑн, яваплӑха туйса тӑрӑшнишӗн депутатсем тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Канаш хулине икӗ калӑпӑшлӑ творчество ушкӑнӗсем палӑртса тӑраҫҫӗ, Канаш телевиденийӗ тата хаҫат издательстви. Паян пултаруллӑ ӗҫченсем тӗрлӗ тӗслӗ мухтав хучӗсене, дипломсене тивӗҫрӗҫ. Канаш хаҫатра Ирина Андреева нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫлет ӗнтӗ. Ӑна Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов чысларӗ. Канаш телевиденийӗн тӗп редакторӗ Ирина Константинова Анатолий Аксаков тав хутне тивӗҫ пулчӗ. Ӗҫченсене саламлама Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫывхарса ҫитрӗ. Вӑл тӗрӗс тата вӑхӑтра ҫутатнӑ хыпарсен виҫи пысӑк тесе палӑртрӗ. Чӑваш автономийӗ 100 ҫул ҫитнине халалласа кӑларнӑ медальсемпе ятлӑ та сумлӑ журналистсене, пичетре тӑрӑшакансене чысларӗ. Пысӑк сцена ҫинчен цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑлла коммуникацисен министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Кристина Майнина хавхалантарчӗ, ведомство наградисемпе чысларӗ. Медалью столетия образования Чувашской автономной области награждается Игорь Васильевич Герасимов. Канаш хаҫатӑн корреспонденчӗ Артемий Мясников вара Леонид Ильин ячӗпе иртекен премие тивӗҫрӗ. Паян вуншар та вуншар пултаруллӑ сӑмахпа ҫыру ӑстисем профессири ҫитӗнӳсем тунишӗн тава тивӗҫрӗҫ. Уяв программине юрӑ-ташӑ ӑстисем илемлетрӗҫ. Канаш ен хыпарсем кӑларӑм валли Марина Егорова, Павел Демин, Елена Младцева, Шупашкар хули. Кӑшарни уявӗнче тӗне ӗненекенсем ваккаса е купельте чӳкенсе тухма васкарӗҫ. Канаш районӗнче ӑна ирттерме ятарлӑ 12 вырӑн хатӗрленӗ. Уяв епле иртни ҫинчен пирӗн черетлӗ сюжетра. Кӑшарни уявӗнче хӑйӗн вӑйне шанакан кашни ҫыннах шыва кӗме тӑрӑшать. Уяв каҫӗнче кашни купель ҫумӗнчех ятарлӑ медицина ӗҫченӗсем сыхӑра пулчӗҫ. Санитари нормисене пӑхӑнса вара кунта алла тасатмалли шӗвексене те хатӗрлесе лартнӑ. Чир-чӗртен, усал шухӑшсенчен тасалас тесе шыв илме килекенсем те чылайӑн пулчӗҫ. Тухтӑрсем аслӑ ҫулхи ҫынсене тата вӑрах чирсемпе хавшанӑ ҫынсене сивӗ шывра чӳхенме сӗнмеҫҫӗ. Пит-куҫа ал-урана йӗпетсен те меллӗ пулӗ. Уяв кунӗ Канаш районӗнче лӑпкӑ иртрӗ. Ентешсем сывлӑхӗсене шанса кӑна шыва кӗчӗҫ. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Шӑхасан сали. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Уттарса та ятӑм лашине те, уттарса та ятӑм лашине те, ҫулӗ такӑр майӗпе. Ҫулӗ такӑр пултӑр тесессӗн кӳлнӗ лашӑрсене автовокзал ҫумӗнчи Атӑл суту-илӳ комплексӗ ҫумнерех кӑкарнӑ тӑванӑмӑрсем. Кунта пурте пур. Ҫак кунсенче Канаш хулинче Атӑл ятлӑ ҫӗнӗ суту-илӳ комплексӗ алӑкӗсене уҫса ячӗ. Хӑтлӑ пӳлӗмсем унчченхи ПТП организацийӗ пулнӑ ҫуртра вырнаҫрӗҫ. Тирпей-илем ҫӗнетӳ ӗҫӗсене ирттернӗ хыҫҫӑн кунта усламҫӑсем хӑйсен лавккисене вырнаҫтарчӗҫ. Пӗр сӑмахпа ҫирӗплетсе калас пулсан, Атӑл суту-илӳ ҫуртӗнче халӑха мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Кунтах пысӑк лаптӑкра строительствӑпа ремонт ӗҫӗсене ирттермелли продукцие вырнаҫтарнӑ. Линолеум, ламинат, клей, шыв пӑрӑхӗсемпе кранӗсем, обой, мунча кӑмакисене те кунтах тупма пулать. Магазин очень большой, хороший, цены доступные и ассортимент большой. Все, что есть для Канаша, все есть. Приходите в Адал торговый центр. Цена доступная, хорошая. Кил-ҫуртра тирпей-илем кӗртме ҫуса тасатмалли хатӗрсен уйрӑмӗ те урамранах курӑнса тӑрать. Унта кӗрсе тухма чӗнет. Савӑт-сапа е сӗтел-пукан, кӗпе-пушмак е электротехника тата ытти мӗнпур хатӗрсене Атӑл суту-илӳ ҫуртӗнче тупма пулать. Первый раз зашел тут в торговый центр Атӑл. Приятно удивил ассортимент, большой объем, площадь и цены приемлемые. Приходите, покупайте в Атӑл. Апат-ҫимӗҫ суту-илӳ уйрӑмӗсем вара халӑха йӳнӗ хаксемпе тыткӑнлаҫ. Туянас пулсан кунта килогрампа та тата пысӑк калӑпӑшлӑ веспа та илме пулать. Ҫӑнӑх, макарон, пулӑ, аш-какай, сӗт-ҫу, пахча-ҫимӗҫ тата ытти те. Пришла сегодня в торговый комплекс «Адл». Приобрела себе вот такой чайник. Тут очень дешево. Приходите в торговый комплекс «Адл». Вы здесь можете найти все, что угодно к Новому году. Мотоблок тата ун валли кирлӗ детальсене, мотоцикл шлемӗсемпе хатӗрӗсене те кунтах тупма пулать. Хӑтлӑ алӑксем те кунтах сутӑнаҫ. Хуҫалӑхра усӑ курмалли мӗн пур тавар кунта пур. Атӑл суту-илӳ ҫуртне автобуспа ҫитме те меллӗ. Машинӑпа килекенсем валли автотранспорта тӑратмалли ятарлӑ лапам та пур. Ялтан килекенсем валли те меллӗ. Суту-илӳ ҫурчӗ автовокзалпа юнашарах вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ ҫул тӗлне парнесем илме Атӑл суту-илӳ ҫуртне васкӑр. Кунта хаксем йӳнӗ, тавар пахалӑхӗ вара савӑнтарать.